Dwi am gychwyn efo Wrecsam. Lle ydych chi'n meddwl fydden nhw ar ben diwedd y tymor? Wel, mae dy fi cyfaddefiad, mae dy fi perthynas rhyfedd o'r Wrecsam achos fi'n cefnogi Arsenal. Felly, nath Wrecsam gyda Arsenal, dachrau'r 90au, bydd y llawer ddim yn cofio hwnna. Diwrnod gweithio mywyd yn gwylio pêl-droed, felly'n gobeithio na nhw ddisgyn. Na, fi ddim yn dymuno hwnna na nhw. Fi ddim yn gwybod i fod yn hollol onest. Fi'n credu... Sa'n credu na nhw fyny'n syth, ond bydden nhw yn y 5-6 eich. Pwy ydych chi'n meddwl fydd echa? Caerdydd neu'r Swans? Caerdydd. Hwna'n ddadleol. Ydy, na, fi'n mynd i weid Caerdydd. Dwi am gytuno fo chi, dwi'n meddwl. Mae'r Uwch Gynghrair yn cychwyn dy Sadwrn. Pwy sydd am mynd â hi eleni? Ti'n be, ti'n chi clywed calon fi'n sydd o, fi'n cefnogi Arsenal fel fi'n gweud bob 10 eiliad. Fi'n gwybod, Man City. Fi'n methu gweld y newid yn anffodus. Fi'n gobeithio yn amlwg fi'n gweddio bydd y newid, achos o pwy fi'n cefnogi. Mae mhlant i'n dachrau dangos diddordeb, ond fi'n poeni byddwn nhw'n colli diddordeb os na fydd yn ennill rhywbeth yn gyflym. Felly fi'n poeni mai Man City eitha hi eto. Mae Haaland just yn bonkers. Mae ti'n bryfyn fyna gyda llaw. Wedi mynd, dyna. Mae'n iawn. Mae fel Man City yn bryfyn na, annoying. Wel, dwi'n United fan, so dwi'n misio nhw gyda chwaith. Nôl i Gymru. Mae'r Welsh Prem, Seintiau Newydd atho hi llynedd. Pwy ydych chi'n meddwl fydd i eleni? Just eto, mae'n fwy o fwlch na'n Lloegr, maen nhw'n mynd i ennill eto. Mae'n rhwystredig achos nisio nhw ddim wneud yn dda yn Ewrop, ond maen nhw'n mynd i ddod nôl i Gymru, maen nhw'n mynd i ennill eto.